wa mbere ni Antoine Kaburahe arongoye ikinyamakuru Iwacu akaba ari no mu bagitangaje. Antoine Kaburahe mwiriwe n'ikaze muri kino kiganiro cisekeza kwiboho. Ego ndakuramukije cyane Gilbert niyo nkuru, ndaramukije n'abandi batumire muri kino kiganiro. Murakoze cyane kaze muri kino kiganiro. Umutumire agira kabiri mwamaze gushika ku murongo ni Silver Ntakarutimana, nawe yahora haraciye igihe gito arongoye Radio Isanganiro, yanayirongoye mu bihe bitoroshe murengira araza gutushingira ntaye, akaba nazwi cyane kandi muri Kosome mu gihe twimirije amatora, ndarafise uburambe bwinshi n'ibyo ashobora gusangiza abandi. Silver Ntakarutimana ndabahe mwiriwe ikaze no mu kino kiganiro. Ijwi ryanyu Silver Ntakarutimana ntiriko rirasohoka, sinzi ko mikro yanyu yuguruye, nimba munyumva murashobora kugura mikro mukanyishura kazi ka. Ubungira ngo ndabaye mwiriwe Gilbert, ndahaye mwiriwe abo tuza gusangira ikiganiro, ngira ngo n'abandi bose baje kutumviriza. Murakoze no kuntumira. Murakoze nawe. Mutumire agira gatatu irondera kumuringira ahafaza ni umupfasoni Janine Nahigombeye, ariko ngira ngo beshi muramuzi mu bihe bya 2015 abaye muratiye amaradiyo yaturiwe, abamenyesha makuru batari bake barahunga. Uko niko byagenze, uko ndukuri ama rero ibintu mwe n'ivyo bishobora kuba amangu urambye uti byo hariho sabona kumwe hagati y'abasigaye mu Burundi n'abahunzi. Ni ikintu gikomeye cyane, ngira turaza kuronka umwanya kukigarukako, ariko je ico novuga nuko burya guhunga ni ikintu umuntu kenshi atanahanuza washaka. N'igihe umuntu abona yuko uburenganzira bwo gukora canke kuba yiyumva ko yobandanya akora kitubokeye agahitamo gukinjura. Ikindi novuga nuko nta muntu burya ahunga n'umunezero. Abenshi mbona turi kumwe ngaha muri kino kiganiro hariho bamwe nzi barazi guhunga icarico. Je byanshikiye kabiri, nahunze ubwa mbere 1997 hama ndataha 2008 hama 2015 ndasubira ndahunga. Ni ibintu novuga ko nzi kandi n'ubwo abantu biri muri byo ntawe biryohera. Hajya burya abantu bibaza yuko ngo abantu bari hanze bamerewe neza, kenshi no kwihera kuko igikorwa cy'umumenyesha makuru kibera mu bisanzwe mu gihugu akoreramo, mu gihugu afisemwo y'abiradiyo, y'abikinyamakuru, y'abateleviziyo. Mugabo urumva rero iyo bishitse umuntu akava mu gihugu aragerageza kwiyungunganya kugira uwo mwuga bandanye. Urumva haraba abagumye mu gihugu n'abahunze. Kenshi rero ikibonekeje n'uko hari abantu bibaza, mbere no mu bamenyesha makuru bashaka ndabivuga ata kurya umunwa, bibaza yuko abasigaye atavyo bashoboye, ari abantu badashobora kuba ukakuvuga gukora nk'uko boba bafise ubwigenge. Bakibaza ati rero abahunze nibo bafise ubwigenge kubera bashobora batari menacé, batashobora guhagarikwa murantunga. Ariko rero ngira turaza kwigaruka ko burya nibaza ko baba bahunze baba basinye mu gihugu, umwe wese arashobora gukora umwuga, arashobora ngaha ngira turaza kuganira n'abandi
novuga muri make rero yuko abahunze abasigaye mu Burundi bose basangiye kumenyesha amakuru kandi ari umuntu agomba gukora neza arashobora gukorera hanze cyangwa indani mu gihugu ariko rero ingene umuntu akora n'ivyo bica bigorana ngira turaza kubigarukako ariko imbere ko mpijambo Sylvain Antoine Kaburahe uno munsi inzitizi mubona muri ko gushaka kuba ko hari ubumenyi burahari uburambe burahari burabo kumbure novuga ko bagize amahirwe yo gutimbira mu gihugu Imana ikibazigamye no munsi inzitizi nizahe mubona kuri abo bari bafise pressure inzitizi ni nyinshi iya mbere yoyo nuko mu Burundi hari ukuntu cyane abategetsi bibaza yuko umenyesha amakuru ariko gwanya ubutegetsi ngira muhamwe bara mu nzariko nyinshi abo bita abapatriots n'abantu bakunda igihugu umumenyesha amakuru yerekanye bitagenda neza umumenyesha amakuru dute mu Kirundi mu kubaza ivyo abategetsi bavuze donc bavuze ikintu umenyesha amakuru mu bisanzwe umwuga udusaba kubanza gutohoza ivyo bintu nivyo akarero gasanzwe cyane novuga ntagiye muri byinshi bavuze bati harabonetse ubutare uzotanga miliyoni 50 ukwezi wari umenyesha amakuru ucuja gutanga ico giharuro ngo Burundi bugiye kunguka atagihoshe kubera nari nagerageje ibibazo kuri nko ku bintu by'ubutare iramara ibonye ivyavuzwe muri make rero hari uko kubona kumenyesha amakuru ariko gwanya leta kubona kumenyesha amakuru yegamiye umugambwe yegamiye ideology haro n'ibyo bashaka kwegera ko ngo yegamiye abazungu ngo yegamiye abakoroni ni byinshi cyane ivyo rero biri mu ngorane zihanze amenyesha amakuru mu Burundi hama n'ikindi rero nuko kurondera mu directeur general agiye bakamwima inkuru ariko mu bisanzwe constitution Burundi bw'izo shingiro risaba yuko abo bantu batanga amakuru kuko n'umwuga wemewe n'amategeko hama rero nohereza ku ngorane z'uburyo burakenye cyane kandi sinuvuga ngo bukenye gusa kwamenyesha amakuru cyangwa ku binyamakuru bukenye ku barundi bose nta kuntu rero ibinyamakuru amaradiyo amateleviziyo yobaho neza mu gihugu ekonomi iri kwigenda nabi kuko byose birafatanye amafaranga yava mu publicité yava mu abonnement yava arabura murazi yuko nk'amasosiyete ikintu cya mbere akuramwo mu mabije yabo ni budget ya publicité y'ingorane zibaye publicité kuko urumva nta business ihari batangira gute bakora amabije ya publicité hama rero budget ya publicité ivuyemo n'amafaranga bavuyemo birafatanye byose urumva rero nibaza yuko hariho imvo nyinshi zituma umwuga wo kumenyesha amakuru ugenda ugorana kubera contexte politique hama contexte économique hama rero nuko kuntu rero abamenyesha amakuru usanga batatwizigira kenshi kumbure ndasubira kubaha ijambo mu kanya Sylvain Ntakarutimana mwarongoye radio Isanganiro mu bihe bitari byoroshye nyuma y'imyaka itari mike yari iheze yarugawe yarahuye n'ibyago Antoine Kaburahe muzaheje kuvuga mu nzitizi aravuze igitsure cy'ubutegetsi ku umunyamakuru yaravuze kandi kijanye n'uburyo n'ishusho y'abamenyesha amakuru bagahabwa mu mwuga wabo mwotubwira uno munsi ikibazo nabajije Antoine Kaburahe herekana kigaruke ko ni ikibazo cyabaye umenga hariko haraboneka ko hari mu nzira yo gukora cyangwa ukuntu bakora cye ku buhinga cye ukuntu inkuru zitangwa
abakorera mu buhungiro n'abakorera mu gihugu usanga umenga ntibabona ibintu kumwe mbere akaba biyitirira ko bo baba bakora umwuga bakurikije akarangamutima k'umwuga ibyo no kwita professionalism n'abandi bitwa kumenga bagumyeho bemera kuba imperekeza bemera gukora ibisanzwe kugira ngo bashobore kurabuka niko mwakoze hari byagenze gute no munsi bigenda gute burya je mvuganye nta kibazo kiri hagati y'abamenyesha makuru batakiri mu gihugu n'abandi basigaye mu gihugu igitandukanya abo bantu babiri nuko abasigaye mu gihugu barafise ibihe bariko barakoreramwo hanyuma n'abandi bagiye hanze bahunze igihugu kumvo zisanzwe zizwi nabo nyene barafise ibihe bariko barakoreramwo icambere no mvuga nuko bose bakora umwuga umwe wo kumenyesha amakuru igitandukanye cyane rero n'ivyo bihe baba bariko barakoreramwo sont les conditions de travail hanyuma abariko barakorera ngaha mu gihugu barafise ingene bariko barakora hanyuma kandi nabo benshi ico ngira ngo benshi barakunda no kucibagira mu biharuro bisanzwe bizwi abamenyesha amakuru bari basanzwe bazi kuva igihugu kigiriye muri bijya bihe bigoye guhera mu mwaka wa 2015 bararenga igihumbi aho barenga igihumbi rero barabandanije umwuga naho bihe baba ariko barakorera mutaba byoroshe hanyuma abagiye hanze mu biharuro twe dufise nayo numvise no kuva hakirikare kandi nibaza ko bitahindutse cyane bari baharugwa mu ijana ahanini nibaza ko ritarenga kanini cyane hanyuma rero abantu bakavuga bati abamenyesha makuru benshi bagiye hanze nibo basanzwe bari bazi umwuga bakora neza umwuga bakawukora badatinya kandi bakurikiza amategeko y'umwuga nkuko abandi nabo bari basanzwe basigaye ngaha mu gihugu barabamenyesha makuru bavuga bati nabamenyesha makuru badafise ubumenyi bukwiye badafise uburambe mu kazi ndetse ngo bakora batinya igitsure cy'ubutegetsi ugasanga bariko barakora nabi uko niko abantu bayibona mugabo jewe igihe nashika uburongozi bwa radio Isanganiro tarabana television ico gihe vyariho nabwira amenyesha makuru ni burya ukora neza umwuga wo kumenyesha makuru mu gukurikiza amategeko y'umwuga umuntu akumva ko afite akarangamutima ko gukora uwo mwuga hanyuma agaheza rero akamenyekanira ku vyamayama nk'umunyamwuga ivyo twarabigendera ko tukagerageza kubikora kugira ngo amakuru dutanga aze ari amakuru yatohojwe neza amakuru umuntu yumvise avuga ati namakuru yakorezwe n'umumenyesha makuru niko abamenyesha makuru bose ntibakora nkuko kuko usanga inzu yose ico no kwita ikimenyesha makuru kanaka gifise ingene gikora bigaca yivara n'uburyo Antoine Kaburahe yanabivuze abantu bariko barakoresha ubwo buryo rero nabwo nyene buri mu bifasha kugira ngo umuntu ashobore gukora umwuga neza iyo butabonetse ugacumenga ntari karakora rero byarashika ngira ngo nk'abariko barakorera hanze ugasanga barafise n'uburyo bwo gukora naho nabo nyene baba basanga bariko barakorera mu bito boroshe igihe abo mu gihugu hagati ubwo buryo bataburonse ico gihe rero inkuru yatohojwe n'umuntu afise uburyo n'uwundi yakoze kuri iyo nkuru mugata buryo afise birumvikana yuko bashobora gusanga batakoze kumwe ariko intumbero yari isanzwe ari imwe ikindi novuga nuko aba basigaye ngaha mu gihugu urashobora gusanga atari uko nyene ubutegetsi batumye gatoki bati ibintu mubikore ugasanga bo nyene bariko barakorera ku bwoba ico no kwita autocensure ivyo rero narabibonye nk'umuyobozi ugasanga iyo hageze ko tuganira ku makuru tugomba gushikiriza umenyesha makuru akabwira ati je numvenga iyo nkuru sinoyikora nekaniwe mbona umenga twoyireka kuko benshi barakunda kuvuga bati umumenyesha makuru nyawe n'uriho abo bavuga bati un journaliste c'est celui qui est vivant si tu n'es plus vivant urumva nuko kibabimenyesha makuru nuko ndiko ndacanganya igifaransa n'ikirundi ariko ivyo byarakunda cyane kugaruka iyo turiko turarira nk'inkuru zimwe ushobora gusanga ngira ngo zoteranya abamenyesha makuru n'abarongozi b'igihugu n'ivyo rero urumva ko atari umutegetsi wenyene yabitumye ngo amenyesha makuru yumve yuko ateza kugira hagarukira ariko umenyesha makuru wenyene avyiha nk'itegeko kubera ko afise ubwoba bujanye n'ibintu ari karakoreramo murabona nk'igihe twari tuvuye mu bihe vya 2015 ujya mwuka
twabonye twabayemwo ujanye n'ivy'amatora murabona hari habaye imyiyerekano bamwe bavuga bati ni migumuko abandi bati ni imyiyerekano ifatiye ku burenganzira bahabwa n'ibwirizwa shingiro muga mwarabonye ukuntu vyaheze ntivyari vyoroshe cyane rero muri gihe umuntu yabikoreyemo usanga hari igihe rero ashobora no kugira n'ubwoba we nyene nk'umuntu kandi umuntu akugira ubwoba n'ibintu bisanzwe ariko rero umwuga amategeko ntiyahindutse umwuga n'amategeko amenyesha amakuru ho hanze basanzwe bakoresha n'amategeko abo ngaha abasanzwe bakoresha namwe rero ivyo bigaca bituma uko kutabona kumwe abantu babona ku ingene abari mu gihugu hagati bariko barakora n'ingene abari hanze bariko barakora bifatiye kuri ubwo bwigenge uri hanze wewe ngirango ati keke igitsure kinini cyangwa avuga ati nta ngaruka mbi mbona byongira ku buzima reka nkore iki kintu ko ndacumva hanyuma ngerageze gutoza ko ndacumva ndagishikiriza ko ndacumva ntaje nkumumenyesha makuru umugabo uri mu gihugu hagati yavuga ati ntagishikirizwa cyategeza gushikirizwa nyenda cumva sinza aho ndara mu byarashika gusanga nk'umuntu aragize ubwoba kuko igihugu bashikirije ivyo abantu bamwe bamwifuza ko bishikirizwa basanga bakora muri ico cuka bigaza bikagorana kabura he yavuze ibintu byo kubura amakuru bivanye ko abategetsi bamwe bayafise batayatanga cyane bivanye yuko namenyesha bakuru nyine bishika ndati kuyarondera kubera ko bya bihe bari ko bakorera mu bitabatuma bumva ko bogira ingufu zo kuja kurondera bene ayo makuru rero ivyo twarabibayemo kandi nibaza ko n'ubu bitarahinduka cyane amenyesha makuru barafise ingorane zo gushikira amakuru usanga atangwa n'abategetsi mu nyuma harabaye ibintu byo guhinduka gatoyi barashiraho abo no kwita abavugizi b'inzego gasanga mu bushikiranganje kanaka burafise uwo twokwita ari porte parole ashikiriza amenyesha makuru ibikorerwa ngaho muri ubwo bushikiranganje cyangwa mu rwego kanaka naho tubara ubushikiranganje ari inzego zimwe ari nka komisiyo umugwi kanaka w'igihugu gasanga barafise abantu bateza gushikiriza inkuru rimwe ryo byarashika ugasanga umuntu kandi nibaza ko bitarahinduka cyane umuntu yitwa ko ari wavugira urwego umurondeye ngo agire icyo ashikirije ukumva ko atangura gwaye akakubwira ngo rindira nzo gutelefona warukeneye inkuru cisha mu makuru muri uwo mwanya ukeneye yuko iba irindi soko riza gushigikira irindi soko wari waronse kugira ngo uronke amasoko y'inkuru menshi kugira ngo umuntu ariko arumvize inkuru yumve ko watohoje ugasanga iyo soko urayubuze rimwe rimwe ugasanga abantu bitwa ko bavugira nk'inzego kanaka nabo nyine ushobora gusanga bafise ingorane yagiyeho kubera ivy'akazi atari uko azi neza ibibera muri urwo rwego ubwo rero nta muntu nta nkuru uzomukura yagiyeho kubera bibamuhaye akazi mugabo aratinya no gushikiriza ibihari cyane yabonye yuko ivyo bintu abishikirije byoshobora kugira nabi hari ikindi kintu abamenyesha makuru rimwe twibagiye ugasanga turarenganije n'abantu kuko umuntu ashaka kumurondera ariko mu nama uwo muntu wari umwanya n'umuronke akabwira ati sishobora kuvuga kubera ndafatiriwe ugaca wibaza ngo yakwangiye ko avuga mugabo atari uko yakwangiye ko avuga mugabo utamenye icyo arimo nawe ivyo rero rimwe mu byarasaba yuko abamenyesha makuru natwe twihangana kugira ngo kandi nibaza ko n'umubitegereza kugira ngo umuntu murondera afise akanya ndetse ari nk'ikintu yateza kubanza kurondera akabanza nawe agatohoza akaca kubigo yabitohoje ukemera yuko nk'ivyo navyo bishobora gushika ariko rero hari n'abandi batavye bashoboye usanga rero muri ico kibanza atabyashoboye kabisa niyo mwumva ariko aravuga ko guti ngabo kubera ko ari wari kuriwe kuvuga muri aho kanya ugasanga iryo jambo harimo wa mugabo iyo mubajije ikibazo kumva yuko atanyisha itomoye ku kibazo ufise aheza akaguha rero ivyo bigaca byiyongera ko n'uburyo dukoresha ari nk'inkuru ziriko zirabera mu gihugu hagati wowe uri Bujumbura ukaba udafise ingene ushikayo hanyuma rero kubera ko gutohoza bisaba ko wishikiraho bitohoje ku telefone gusa ushobora gusanga hari ikintu cabaye ivyo byose mu byo nabonye byatuma tutaronka inkuru zikwiye kugira ngo umuntu ashobore gushikiriza inkuru itohojwe neza hanyuma rero sinavuze n'abantu basanga mu ntwara zo hasi ba guverineri hariya ba komisioneri ba chef de zone yumva ko ari umwami hariya ahantu atwara uwo rero naho ataba yaronse itegeko rivuye hejuru nk'uko abantu bamwe bavuze kubivuga arazaga kubwira ati jewe ngaha anamenye makuru wa nkeneye kubona muhuzo muri no zone yiwanje cyangwa muri no commune yiwanje
ivyo rero gwaca ari urugamba rwa misi yose ugasanga nk'umunyesha makuru ashobora kuba ari umukoresponda avuga ikinyamakuru kanaka ari jisho akaba n'ugutwi akaba n'umunwa w'ikinyamakuru kanaka mu ntara kanaka bakagira ingorane kubera ko abo bategetsi bo hasi batumva neza umwuga wo kumenyesha makuru yuko ari umwukerewe mu iterambere ry'igihugu ahubwo babona umumenyesha makuru nk'uko womenga ni nk'umwansi womenga ni nk'abantu bateza guhurira ku rubuga kugira ngo bahangane ariko bateza gukorana kugira ngo buzuzanye ivyo rero byaraboneka ariko nibaza ko byagiye biragabanuka buke aho wasanga biragaruka barashika tugasaba bagatunganya amanama duhuza nk'abantu batwari tumenyereye nako abantu twari turiko turarongora ibiyeje maguru tugahura nabo bantu kugira ngo tubasigurire ingene biteza kugenda jewe ku bwanje narigeze no kuja mu ntara zimwe babura amatari bamwe batumvikana n'amenyesha makuru turaganira ndekwa ko nagize ingendo mu province nka Sangozi naragerageje Karusi naragerageje mu Rumonge n'ahandi aho umuntu aciye rero tukaganira abantu baganiriye narabona yuko cyaje bihinduka rero naho byo babikira uko nibaza ko rimwe ibiganiro hagati y'amenyesha makuru n'abarongozi byabikwiye kugira ngo umwuga ushobore gukorwa neza rero sinovuga ngo hariho ibijanye n'inyishu zotogwa ingene vyogenda baza kwigaruka ko mu kanya reka ngaruke kwa Antoine Kaburahe mu kanya mu byo yavuze Sylvain Ntakarutimana yavuze iterabwoba rikorwa kubamenyesha makuru na cyane cyane abakorera mu ntara twarabonye mu misi heze muvuze yuko mugiye kwitwara mwuguruje amatohoza kubateye amabuye ariko ivyo byashitse ikinyamakuru iwacu cyari kimaze no guhura n'ivyago bitari bike abamenyesha makuru barengutwa bamwe bagafunga mbere ivyo binashitse hariho n'abandi bagenzi bacu babiri bafunzwe uno munsi kuri ico kiterabwoba hari ico mwongera ko kuvyo Sylvain Ntakarutimana yari karavuga imbere yuko ndababaza kandi kabazo yego cyane urakoze Gilbert nashaka kuvuga yuko hari amakuru yoroshe hama umumenyesha makuru afise uburenganzira bwo gukora amakuru yoroshe cyangwa amakuru agoye mu bisanzwe dufashe amakuru abamenyesha makuru kenshi usanga bihutira kurondera gukora kubera bimwe Sylvain yavuga by'ubwoba byo gutaronka accès à l'information by'ubukene byo guca kuri terrain kenshi abajournaliste baja gukora ya makuru yoroshe ni za séminaire ni ya ma conférence ni ya ma atelier n'amakuru yoroshe mu journaliste aragenda akaraba nyine buguruye ijambo ryavuzwe n'umushikiranganje canke waserukiye ikigo kanaka akarondera iryo jwi canke akandika iyo article ni inkuru yoroshe hari naho bagenda banamufunguriye birashika ugaca usanga hariho barakira abamenyesha amakuru kenshi hama birashika mbere bakaba n'abatekerera uburyo tubivuge ukuri niko bimeze perdiem aho n'amakuru yoroshe hari n'andi makuru muze murabe ivyo hageze bijya bihe byo gutora umwigeme mwiza mu Burundi Miss Burundi habaye gukurikira amarari y'imiduga habaye aba artiste bashwana murabe ingene bivugwa mu media n'amakuru yoroshe muce muraba habaye bavuze bati hari umuntu yanyurujwe mu kanaka hari umutegetsi kanaka bagiriye nabi bahohoteye hari umugambwe kanaka uri kuragira ingorane ucu usanga kenshi kuri mwe n'ayo makuru atoroshe atari benshi kubera zambo twahera ko z'ubwoba by'ivyabaye inyuma y'ibihumbi 2015 abamenyesha makuru bafise traumatisme ugaca usanga rero baca kenshi baja gukora ayo makuru risque canke ingorane zitari nyinshi
ivyo rero mugomba kuvuga yuko uno munsi ibica mu bimenyesha makuru mu maradiyo cyangwa ivyandikwa usanga ari amakuru asa nuko ataco yokwegera uri karayakora. Ego ariko singomba kufatira mu kivunga mvuga yuko ubwo bwoba burahari kandi butuma abamenyesha makuru baja ku makuru yoroshe. Kuri je navuze amakuru yoroshe na makuru umumenyesha makuru akoze atangorane amutera. Ata convocation zoronka atamutekana kazo mu telefone ngo kwene ibi nibi bijya wabikuye hehe wabikoze gute nibiki nayo makuru navuze usanga twebwe rero turonke ibinyamakuru tudahagurutse uwo habusanga abamenyesha makuru cyane cyane nk'abo baje mu mwuga inyuma y'ibihumbi 2015 baja muri ayo makuru yoroshe izo seminaire izo atelier izo conference cyangwa izo reportage ataco zonona ego akabazo nari nagomvye kubabaza mbere cyanda kagaruka ko kuri Ntakarutimana Silver hanyuma duhita jambo abari ku murongo bariko baratwumviriza kuko nyuma y'ikino kiganiro kiraza kubandanya ibibazo biza ko ari bimwe mu gato turi mu rundi rurimi. Akabazo gakurikira Antoine Kaburahe biramaze igihe vyibonekeza aho usanga niyo umuntu arindutse dufatiye kuri ico cy'ubwoba akarinduka akandika ijambo ry'intangamarara neza cyangwa akandika ivyiyumviro vyiyo kugira ngo ashikirize abarundi usanga aho kuraba ko yavuze ukuri ahubwo hariko hararonderwa kumenya ubwoko bwiwe kwakiri mu Burundi atahunze kwari mu yegamiye banaka canke hari abo bavugana mbere hari n'ivyaha dusigaye tubona byarashitse ku ujeje kukorera iradio Isanganiro mu ntara ya Gitega Gerard Nibigira aho azizwa yuko yoba yavuganye n'umumenyesha makuru ari mu bahunze uno munsi ubwoko kuba aho umuntu yegamiye mu bya politike biza kugira kuba bikwegera ko ku nkuru y'ukuri umuntu aba yatanze murabihitsiguritse n'ivyo mvuze canke mwe mu bibono kundi nivyo kuko hariho keshe vuga nk'ugutwenza mugabo harimo ukuri kandi harimo iterabwoba ari bavuga ngo abavyonzi hari ukuntu hari abamenyesha makuru bita abavyonzi nuvyonzi nuwo mwenyesha makuru atagomba kuja muri discours officiel canke amajambo y'kundarangora mu mbabare gato canke ikihome akoze le discours officiel bigaca bituma rero baca bamufata yuko umuntu yerekanye amakenga ku byashyikirijwe n'uyu nuriya kubera ko ukura rukuki ariko n'uwo mwuga kuko urumva mu bisanzwe ibihugu byose abategetsi barafise system ya communication barafise bavugira ari abakommunicateur niko kazi kabo namumenyesha makuru nawe nijisho ry'umunyagihugu nukuraba yuko ivyo byavuzwe ari byo ayo mafaranga bavuga yakoreshejwe ari yo batarengeje kandi amafaranga yagiye gukora cyavuzwe nabo ba communicateur niyo service ya communication kenshi rero hari igihe abantu bagomba kwitiranya la communication no kumenyesha makuru sivyo kubera umwe umucommunicateur aba ariko agomba kwerekana ko ibintu bigenda neza kubushikiranganje bwakoze byiza kandi birashika ubushikiranganje bwakoze neza kandi ivyo wamenyesha makuru bashaka kubivuga bakavuga bati sikuvuga yuko bavuga ngo c'est pas seulement donner les trains qui arrivent en retard nukuvuga yuko ni vyiza kubivuga ariko rero ikibazo nuko kenshi iwacu werekana bitagenda neza aho boce baraba yuko bikosore babazi barabe yuko
iyo radio iyo televiziyo kinyamakuru bijya bintu byavuze ku bushikiranganje kanaka kuri societe kanaka ari byo bizari byo bikosore baca basimbira kumenyesha makuru aho kuraba ivyo yavuze bagaca kwita kutabita patriote ko umuvyonzi ni babandi nta bibazo duterana muraza amaja mabi cyane usanga bavuga abantu bari ku marizo social murazi bitusi biri kuri Twitter iyo basiye bita isu bisaba ko ufise umutima ugumye kugira urinde hari igihe ubaza ati none je bibaze abo bantu bibaze ko ubumenyesha makuru atakuri igihugu ciwe mbega ninde uryoherwa yuko Burundi bukiri ingorane Burundi bukena Burundi buri inshuti Burundi amafaranga y'agaciro abura Burundi bubura amazi bubura amatara bubura igitoro ngo yunguke iki ivyo birababaza cyane rero kandi ngira ngo abo bimaze gushikira abirigo baratukwa ku munsi gendi muri abo ngabo nibaza yuko uko imyaka ihera umuntu agenda ararinda mugabo hari igihe biremera umuntu size jenyene hari n'abandi tuhatuganira dusanga umwuga hari igihe wumva uremereye urushe ko kubona nkinya nk'abo Burundi nk'umuntu adakunda igihugu ciwe nk'umuntu akorera abandi abakoroni no birabaza cyane uvuga rero muri makini baza yuko ibibazo biriho mugabo bitoduca intege umuntu yobandanya kuko nibaza yuko iyo umuntu yakoze neza akerekana yuko iyo nkuru ariyo urayitanga hama ukarinda cyangwa ukahindura umwuga ugoye murabizi abanyesha bakuru barafungwa baricwa barangazwa urumva malheureusement ugomba gukora umwuga nukwemera ayo mariske y'uwo mwuga ego Ntakarutimana Silver akabazo nako nyene uno munsi kuba aho kumviriza inkuru ati ujya mu nyamakuru yaratohoje koko iyi nkuru twari tuyikeneye ibavuze abarundi bari babinyotewe kumenya ukuri aho kumva uko kuri ahubwo abantu basimbira kuza kwiyumvira mbega ujya mumenyesha makuru ubwoko bwiwe n'ubuhe mbega ari mu mugambo uwuhe yandikira ikinyamakuru cyangwa akorera radiri iyihe mbega akorera mu gihugu ikihe aracyari mu Burundi ivyo kuba tugeze kuri iyo ntambwe muramaze kubibona namwe kijanye na kimwe cy'ubwoba mbega mubona kiriko kiratujana ico ki biragoye washaka kuko kugira ngo tuve mu bintu nkabe nivyo usanga umuntu bamuha icyo no kwita etiquette kubera ko asanzwe ari icari tuvuye nk'ibintu bijaye n'ivy'ubwoko ngaha mu Burundi kwa umuhutu canke ari umututsi canke ko afise nk'umugambwe kanaka yitirirwa canke umugwi kanaka yitirirwa ivyo birahari mu bihugu washaka si no Burundi gusa aho usanga umuntu hako bumviriza ibintu ashikirije vyiza bamubona ko ikintu bari basanzwe bamuzi ko icari son identité ivyo rero tutarashikaho tuvuga tuti abantu banywanye basubije hamwe umuntu bamubonamwo akamaro amari igihugu kurusha icari biracatugoye ikintu novuga nuko naho byaba bishibwa sanga umenyesha makuru kanaka bamuhaye etiquette bamusika karata bavuga bati uyu muntu identité yiwe icari ntigiduhumuriza nibaza ko kubera ibihe twaciye muri kahise k'igihugu ibi rero ko umumenyesha makuru abari karakorera mu gihugu caciyemwe ibintu nkabe n'ivyo by'indyane aho usanga abantu hako barabana nk'abantu b'abavukanyi basangiye igihugu bakarabana nk'abansi ivyo birashadukurikirana bizofata umwanya ariko nibaza yuko bizogenda biragabanuka buke buke umuntu avuga ngo bizohera ejo ngo sangapi bizoba biheze ni nuko bigenda buke buke
aho abantu bagiye baraca mu ngorane ibihugu byagiye baraca mu ngorane gushikaho abantu basigara babona ibintu kumwe bakagira bagasoma akahise kumwe byarafashe umwanya muniniya nibaze yuko natwebwe ari urugendo ko nibaza yuko uko twabona ubwoko mu myaka ya 60 ya 70 93 siko turiko turabona no musi ndibuka yuko abantu rimwe wasanga bariko baravuga bati amatora yo 93 yabamwe y'ibyo by'ubwoko mu 2005 sinibaza ko ubwoko bwarakoze cyane uno musi sinibaza ko babanganye cyane mu by'ubutegetsi bo ara ubwoko ari nashobora gusanga ari ikindi kintu umuntu ashobora guhereza irindi zina atari ibyo bintu by'ubwoko ivyo bikanyereka yuko ejo hirya yejo ko umuntu azogenda arabivuga bizogenda biragabanya ubukari tuba dusange byaheze gusa ubiracari ngora naho usanga umuntu aronka etikete abantu bagafatira ku cari hako bafatira kuco amaze n'icyo ashikirije gishobora kubaka ivyo rero umva manyesha makuru barashobora kuba bariko barabizira nkuno munsi kubera ibihe twasanze turimo ariko tukibaza yuko ivyo bizogenda birahinduka bivanye n'ingene abantu bose bazogenda baravyifatamo ahubwo umuntu wese bafise intumbero ndetse akiha umugambi wo kugwanya bene ivyo bintu by'amacakubiri aho gushira imbere ico umuntu amaze umuntu akashira imbere ico yavutse ari nawe nyine atazi n'ingene yakibaye nibaza ko ivyo bintu ari byo guteza imbere umuntu akavuga ati reka turengera ivyo bintu duteze imbere ico umuntu amaze cyo no kwita meritocracy kurusha ico umuntu ari bamubwiye ko ari kandi uwo muntu ugasanga ari karabizira atani ivyazi atazi n'ingene yabishitsemo n'ingene yabibayemo donc nibaza yuko rero ari ibintu twogenda turavuga tukerekana ububi bwavyo abazovyumva bazovyumva ejo no munsi utavyumva arashobora kuvyumva bikagenda birahera bukebuke ko no bukunza muri kano kanya murakoze cyane imbere yuko kumbure ko tuza kugaruka ku nzira mubona byo cyangwa kugira ngo bisubire ku murongo reka nibutse abadukurikira yuko ikiganiro ari isekeza ibohore isekeza ryatangujwe n'ishirahamwe Fokode kumbure mu kurindira yuko hari abasaba ijambo reka tugaruke hano kubatumire Antoine Kaburahe nimba muri ko muranyumva reka tugire ko umwanya uri kuragenda uno munsi twavuze yuko ni ukuntu ishusho zitandukanye z'umwuga wo kumenyesha amakuru kubakorera mu Burundi kubakorera hanze no kubarutse vuba uno munsi tubona havutse abantu benshi abo twokwita aba influencer canke aba YouTube bakora mbega muravye ivyo ntibishobora kuzoza konona umwuga ko mutubona yuko ivyo twokwita media traditionnel no kuvuga ibinyamakuru bisanzwe bikora umwuga dukurikije amategeko ahari y'umwuga usanga abakiri bato batabihurumbira ahubwo bari guhurumbira ivyo vyoroshe bitabatera ibibazo kandi bibaha amafaranga icyo kibazo gihanze Burundi gusa ni kibazo kiri hose niko bimeze amarezo sosiyo yaje ngaho kandi nibaza yuko rimwe amarezo sosiyo arafasha washaka nibaza yuko hariho nk'amakuru amwe amenyesha amakuru turonka kubera icyo kintu cabaye hari umuntu afise telefone yashaka gufotora kuri WhatsApp akabarukira ati hari umuntu bahohoteye aha naha muri komini yahohotewe na naka hari isahizi n'izi urumva rero iyo nkuru barayikurugikiye umenyesha amakuru aho ataniye n'umuwefu waswe wewe ategerezwa guca akoresha amategeko y'umwuga kugira arabe yuko ivyo bintu ari byo by'ibibazo bitanu ninde ryari hehe byagenze gute agaca rero arondera information mugabo urumva yaronse inkuru ya mbere novuga itatohojwe mugabo y'umunyagihugu ashobora kuba ari umwirimizi canke umwarimu canke umupatiri atanze iyo nkuru hama rero twebwe
akazi kacu no kurondera yuko iyo WhatsApp iyo foto iyo jwi ari ryo kandi ari rya naka kandi ivyo bavuze canke bayiberekanye ari vyo. Aho rero hariho technique journalistique za investigation umuntu aca arondera akoresha pardon. Kuvuga rero yuko abo ba influencer bazohagarika umwuga oya, kuko inkuru yo kuri YouTube canke y'umu influencer ntihuriye na enquête mu journaliste canke interview yakize no mu journaliste arondera novuga ukuri. Ubu nashobora kuba ariko arondera kuduza ishusho, kuduza ibiguzi vya societe ya kanaka cyangwa indirimbo ya kanaka n'ubuzi bubiri butandukanye. Ariko ku bwanje ayo marezo sosio arakenewe cyane gose. Nikimenyamenya nuko mu bihe vy'amatora ejo usanga ayo internet bayica. Si mu Burundi vyarabaye, mugabo no mu bindi bihugu umunsi w'amatora kenshi internet down barayishira hasi. Kubera iki? Kugira ngo abantu ntibavuge nyene vyagenze, ntibavuge ibintu babonye. Bivyerekana yuko ayo marezo sosio afise ashobora dushobora gukoresha amarezo sosio mugani tuyakoresha nk'aba influencer, tukakoresha nk'abanyamakuru, kubera twako turondera inkuru abandi bariko barondera influence. Deja umuntu bamaze kumenya ko ama influencer urumva wewe afise orientation, arafise objectif, twebwe dufise angle, dufise natwe objectif. Mugabo twebwe kuja kurondera kudandaza indirimbo cyangwa kudandaza ikina kiriya. Twebwe no kurondera yuko inkuru ariyo ico kintu cyagenze uko. Nibaza ko ari ibintu bibiri bitandukanye, kandi none ari ivyo nta saba dufise. Tutegeza kubandanya umwuga muri ibi bihe bitoroshe, kuko nivyoroshe gukora muri kino gihe. Aho rero nibaza yuko ikibazo cyawe ari cyiza, nuko hari igihe abantu bitiranya umu influencer n'umu journaliste, cyangwa umuntu wese akaza yipresenta avuga yuko ari umumenyesha makuru. Oya, jewe umumenyesha makuru hariho amategeko, hariho deontologie, hariho charte. Ubundi nawe umu influencer afise icyabarondera icyabaganije. Ego Silver Ntakarutimana, nimba munyumva akabazo ni nkako nyene nari mpejeje kwaza Kaburahe, ariko imbere yuko Silver afata ijambo nibutse bari ku murongo canke bariko baradukurikira yuko mufise umunota umwe kuwifuza ijambo. Mu kanya turaza kusoza na kino kiganiro kugira ngo tuje mu rurimi rw'igifaransa, kumbure ko abataza kuronka umwanya wo kubaza mu Kirundi muraza kubaza mwanya ko mukurindira ko nsubira gutora Silver Ntakarutimana. Antoine Kaburahe, nkuko mwari mugiye kubivuga, mbega murabona gute abanyamakuru bo kwibohora bagasubira gukora kumwe bakora imbere y'2015 bakaba icitegererezo n'ekonomika canke ishusho ryiza ku bariko bariga umwuga mu makaminuza canke imiyabaga igasubira guhurumbira umwuga wo kumenyesha amakuru? Icyo ni ikibazo kitoroshe. Bibaza yuko cyo mu misiyete twaragerageje muri iwacu kurokrita amenyesha amakuru babigeme. Nobabwira ko bigoye cyane. Narabagije bamwe ntimbera kubera iki mudahurumbira, kandi tuzi yuko mu Burundi hari agashomeri. Mugabo twasohoye annonce y'ukurokrita, kinarinzi yuko baca baza biruka ari benshi. Twashaka cyane abigeme, mugabo harabambigije uko avuga ati turatinya. Rero ikintu cya mbere no bwira aba jeune
bakunda uwo mwuga nimureke gutinya kuko mutinye cyo turagenda none abazobandanya umwuga ni bandi nabo bajene dushira kuri vya bindi twavuga kare na Silver yuko hari ubwo bwoba rero bwaragumye mu bantu hama murazi vyashitse ntawo kwigarugaruka ko banyemesha ko barafunzwe abishwe zabigira Imana murazi vyamushikiye barahunze ubu turiko turavugana ngaho uno musi ni anniversaire ya Florian Irangabiye uno musi mugabo ari bubanza imyaka 2 afunzwe ivyo rero bituma uwo mwuga batawuhurumbira yego novuga nti sinda ubwoba mugerageze hama dukora akazi umuntu yuba amategeko y'umwuga hama isho ikwara no kucize ego birumvikana kumbure ko imbere ko tugaruka kwa Silver nabonye uwitwa Blaise Bakoni agomba gusaba ijambo kumbure ko Blaise nimba munyumva mwiriwe kaze muri kino kiganiro mwiriwe cyane sinzi ko munyumva ego turabumva ariko nitubabona sinzi yuko ntombereye sinshobora gushiramo video murakoze mufise umunota umwe murifuza kubaza cyo kunganira ndifuza kubaza nkongera kunganira gatoya imbere yuko mbaza natangura kunganira ego ufite je rebondis ndugira ku byo Kaburahe aje kuvuga bijanye n'ubwoba bari mu Burundi surtout bafise ku vyerekeye umwuga wo kumenyesha amakuru kera abantu bagira ubwoba bwo kuja muri politiki bo muri opposition kubera ko bavuga ko bashaba bafatwa ugasanga bamerewe nabi uyu munsi abashobora kuba bashobora kumererwa nabi nabari muri societe civile tuvuze abari mu mwuga wo kumenyesha amakuru n'abari mu bajejwe kurwanira gataya kazi na muntu abo bantu rero ko gushika umunsi bisike bigoye yuko abanyagihugu bahurumbira kuja muri ivyo bisata nta kuntu abari muri uwo mwuga namwe mushobora kuraba ko mwohindura ingene ayo makuru muyatanga n'ingene muha ijambo abanyagihugu uyu munsi turamenyeye yuko ibyo kumenyesha amakuru twokwita classique donc vyahoraho yari television yari radio ariko umunsi haraje ibyo bita amarezo sociaux sinzi mu kirundi ngere mu byita ayo marezo sociaux kugangurukana bumenyi waraba icheba internet ico ariko ntacu reka dukifate ko ari ico ubu abantu benshi niyo basigaye bacako kandi niyo bumva umenga barisanzura gato yubugira ico bavuze gutandukana no kuvugira kuri television kuri radio byo pfuma peut-être est-ce que mbega murabona ko bishoboka ko amaradio acanka amateleviziyo canke ibimenyesha makuru uko vyahora kera mushobora guhindura ngene mukora umunsi mukaja gukorera kuri izo mbuga ngurukana mumenyi donc mukiyadapta kuri situation ibihari uwo munsi kugira ngo tubone ko twozana turahurombera amakuru yanyu n'ibiganiro vyanyu kuruta uko twari dusanzwe bikora uwo munsi tubasaba ku bikoresho musanze mukoresha umunsi byo no kwita classique nico kibazo nahise murakoze urakoze cyane no kubahiriza umwanya Kaburahe mu kwishura kugira ngo tuce twakira undi munywanyi gutyo dusubize ijambo nta karutimana nimba ata wundi aza kubaza hanyuma tuze kuja mu rundi rurimi rw'igifaransa bon Jenny novuga majao make yuko ibi Blaise avuze nivyo cyane kandi rero izo yise media classique traditionnel zidahinduye ingendo zizova ku rubuga kandi ubu igituma bikenewe kuja kuri Twitter umumenyesha makuru muga rero igihe ajya makuba abaye harabaye prise de conscience niho natangura kubona ingufu y'amarizo réseaux sociaux ingufu zo gucora gutanga amakuru udaciye mu mihora Blaise yise classique traditionnel ubu mfise abantu barenga ibihumbi 63 bankurikirana ndashobora gutanga inkuru nciye ku muhora wanje wa Twitter ukuvuga rero yuko natahuye naho natahuye biciye mu ngorane mugabo ndashobora no kuvugana iwacu imbere y'ibihumbi 2015 kuri Twitter ntitwabona cyane inguvu yayo ubu dufise abantu barenga ibihumbi 125 kuri Twitter
ni ukuvuga yuko rero turiko turatahura mbere twaramaze gutahura yuko tuteza kujana n'ibihe kuko ugumiye muri ivyo mwise media classique traditionnel urata abantu benshi kandi uravye nabo batwaye isi abo bantu Donald Trump arikorera cyane kuri Twitter ari president canke ari umukandida wa kuzotwara Etats-Unis leta zunze ubumwe za Amerika ni ukuvuga rero Blaise no kugira yuko turabitahura ariko rero kesha ratumye ngo twarasize gatonya mugabo ntiturasaza turacarimo turavyiga ni ibintu kandi binyaruka cyane ifo kubijamo ukavyiga ukiforma hama Twitter uca wibagira la charte d'éthique déontologie non mumenyesha makuru haba vyo mu isi media classique muri journal canke kuri ku marezo social aba Facebook aba Twitter hariho izo za Instagram ntari sindiko canke ngo za TikTok mumva ni vyinshi mugabo ushoboye deja no kuba muri ko kuri Twitter Facebook niko jewe ndabibona biba bikwiye mugabo ababishoye rero baratena ku zindi mbuga izo za TikTok, Instagram n'izindi hari undi munywa ko hari kandi kabazo mwagira mubaze mugabo kwarukunganira ntoze ikabura yavuze izi rezo social imwe mwifise ingene ikora nimba ashobora gutanga des messages zibe zirekri c'est mieux d'utiliser Facebook et ntoze na Twitter muga nimba ashobora gutanga des messages ziri video ou photo c'est mieux d'utiliser TikTok et Instagram nishagira donc ko murakoze cyane Steven Nakarutimana isekeza gitwa kwibohora birakunda ko abamenyesha makuru bibohora gute cyo mu nzira yahe mugerageze gusongora kugira ngo tusoze kino kiganiro ariko uboshwe nimba ko kumubona umwuga uboshwe birakunda ko abantu bibohora hanyuma bagakora mu bwisanzure biciye mu nzira izi oya sinovuga ko umwuga uboshwe ahubwo nibaza yuko ibihe turimwo ari byo bituma umenyesha makuru atisanzura ivyo bihe navyo birabaho hanyuma bikabisa ibindi byo nibisanzwe kuko uyu muntu aravye ingene ibihugu bibaho ni nk'inzira abantu bacamwo hanyuma ugasanga iyo nzira yivuyemwo ukogorora nimba wari mu ngorane iyo uravye nabi ugasanga izo ngorane zigumye mwigihe atacukoze rero umwuga wo kumenyesha makuru nuko abamenyesha makuru bomenya yuko bafise uruhara runini mu iterambere y'igihugu nimba batariko baratahurwa uno munsi babandanye berekana ko bafise ico bamaze abantu bazoza batahura bukebuke iyo rero tusanzwe tuvuga ivyo kumenyesha makuru umumenyesha makuru wenyene ni wateza kugwanira umwuga wiwe akumva yuko uwo mwuga ateza kuwumvisha abandi abawuzi n'abakabigisha ico arico uwo mwuga murabona ko mukanya twariko turavuga ivyerekeye ubuhinga bwa none busa n'ubwaje kugunda sinzi ko ariko mu bivuga ukuntu umwuga wo kumenyesha makuru warasanzwe ko kuva mu misi yeze ubu vyarahindutse kubera ibi by'ubuhinga vyateye imbere amenyesha makuru rero kugira ngo bashobore kugwanira umwuga wabo neza nuko bateza kujana n'ibihe Antoine Kabura yari yabivuze na Blaise yabisubiyemo nibaza ko ngaha mu Burundi ahandi abimenyesha makuru vyabitawe yakirikari byinshi bimenyesha makuru byari bisanzwe bikora umwuga imenyesha makuru vyandika canke bicisha makuru yavyo ku radio canke kuri television usanga bafise imbuga zitari nke usanga bafise za Twitter urazi ko n'izina ryabo ryahindutse Steven Nakarutimana nako kabazo muriko aho muriko murishura muriko muragenda kuvuga ku kuntu abojana n'amajambere ariko kujana n'amajambere ni kimwe mugabo ivyo bashira ko kuri izo mbuga arivyo twita content mu Bifaransa naho hari ikibazo nacyo Antoine Kabura yagumye asigura birakunda ko abanyagihugu baronka ukuri kuvuye mu matohoza n'ibikorwa vyiza bishimikiye ukarangamutima atabwoba abamenyesha makuru birakunda ko basubira gukora bisanzuye bya bindi byose twavuga muri kino kiganiro bitabanje kubabera ibifashe nako kabazo nababajije mutumbereze nimba mubona ko impingi kiri ndende naho nyene ndimuheshe kubivuga
bon ico novuga nuko burya iyo hari ingorane abantu bazivuganye ko ziratora inyishu naribaza yuko abamenyesha makuru bonyene ubwabo nimba babona muri kano kanya baba ariko barakora ababereye intambamye yarabategetsi nibarondera ingene bavugana nabo bategetsi hanyuma babumvishe yuko umwuga atari uje kugwanya abariko bararongora igihugu ahubwo uje kubafasha iyo rero abantu bafashe umwanya wo kuganira barava bakaronka inzira ico bahurizako hanyuma inzi umuti ugahava ukaboneka rero abamenyesha makuru no munsi intambamyi zishobora kubavako nkuko zishobora kuva ku bandi basanzwe babona ukuntu umukuru kurakorwa cyangwa kubava ku bantu uze kubajejwe ari bajejwe intwaro ni ivyo byose rero umenyesha makuru amaze kubona ahari ingorane wenye nakoresheje uwo mwuga nta kibuzo ko afasha mu gutora inyishu kimwe no gutunganya nk'ibiganiro bishobora gutuma abo bategetsi nyene banka yuko umwuga ukorwa neza babitumirwamo batabibatumye bagatumira n'abandi bantu berekana ingene umwuga ari kirumara mu iterambere ry'igihugu ico gihe abantu bose abamenyesha makuru abarongoye igihugu eka n'abandi bose baba bazi neza ko umwuga ufise icyo ufasha bose barateba gatumbera ku ntumbero imwe bakabona yuko umwuga ari ikintu ciza kandi ari ikintu cyo gukingira ku buryo abantu bahora babona ko harimo ingorane bashaka gutangura kubona yuko ingorane zagabanutse byarabonetse igihe kimwe aho usanga hari nk'umuntu usanga yaragwanira nk'umumenyesha makuru mugiye agize ingorane akaja kwikora kumenyesha makuru ati iki kintu nta kuntu mwokivuga amaze kubona yuko ico kintu kivuzwe gitora inyishu uwo muntu asubira kugwanya umwuga wo kumenyesha makuru uno munsi rero umenyesha makuru mwariko muravuga mati kwibohora yibohora imizani isanze imufashe kubera ko nawe yarabanza gufata akagira conscience ko ari mu mizana igihe ataragira conscience ko ari mu mizana ntazokwibohora abanza gutahura umwuga wiwe icyo ari cyo hanyuma akumva ko uwo mwuga ari igikoresho gikomeye mu gutanga ubwigenge kuri we no mu gutanga ubwigenge ku bandi abantu rero bamaze kuja mu bwigenge bakumva yuko igihugu cyo gutera imbere rero iyo conscience professionnelle ubwo kumva yuko umwuga ufise ikintu gikomeye niyo nico no kwita urugamba rwa mbere umenyesha makuru atangura kugira hanyuma maze kumva yuko afise ibigwanisho bikwiye ndiko ndavuga ibigwanisho ntibave bumva ko ari ngoja afise ubumenyi bukwiye afise ibyo ashobora gukoresha kugira ngo umwuga ukore neza abantu bazomuha ko nabo nyine ashobora kwiyubahiriza mugabe igihe umuntu ariko arakora umwuga atazi icyo ariko arakora neza atazokwiyubahiriza ngo akore umwuga nk'uko novuga uteza gukorwa icyo gihe nta muzo mu ikibanza gikwiye umva ikibanza rero umunyesha azobanza uciye hanyuma agende buke ubwo bwigenge ariko ararondera agenda aronka gato umuhaka buzoteho ukwire mwico bahenda nuko nta uzoronka ubwigenge ijana kwijana nta na hamwe biri ku isi no kuva yuko ubwo bwigenge yoba ari nk'ikintu umuntu araba nka kujya kwizuba rirenga mugaga avuga ati hamwe nogenda ntera nje umucuri ahantu harateba hakabona rero no kwita yuko ari an ideal atteindre mugabo umuntu ateza kugira effort imisi yose kugira ngo iyo ideal ashobore kuyishika rero umenyesha makuru azica ari umwuga wiwe azogerageza ugwanire ubwigenge bw'amakuru bwo kumenyesha makuru abugwanire n'abandi bantu bazomubahiriza kubera ko azi neza ko ahagarariye umwuga uko iyo ukora neza abantu barabigushimira yabura n'umuntu akubwira ati burya rero naho muri mu bihe bigoye umwuga wanyu ni kirumara agaheza akaronka ingufu zo kubandanya akora bizoteba biza birahinduka sinoja ngaho mvuge ni ibyo biriko biragenda nabo no munsi ngo bizokwamaho canke bizoteba gutora inyishu kubera ko abakora umwuga bonyene badafashije kugira ngo iyo nyishu iboneke yari umuntu azokwibaza ko ubwigenge bazobuzana kuri plateau d'or ngo akiruge ubwigenge abanyesha makuru bonyene batabwirondere murakoze cyane mwijambo rimwe Sylvain Nakarutimana muvuga muti kubohoka no kwibohora birakunda mugabo abamenyesha makuru babifise mu ruhara ego Antoine Kaburahe mu minota 2 turarangiza mu rurimi rw'ikirundi kugira ngo n'ijambo Alice Hakizimana nkorere mu ngata mu rurimi rw'igifaransa kuba ariko baradukurikira batumva ikirundi neza hari cyo mwongera ko kuri urwo ruhara abamenyesha makuru bategeza kugira ngo bibohore
burya biroroshe kubaza ibibazo gusumba kuvyishura. Bon, jewe no ico nifuza nuko amenyesha makuru subire aho twahereye baba abari mu Burundi baba abari hanze tugume twibaza misi yose ikibazo cy'ingene twokora kugira ngo umwuga wacu ntuzimangane ntuhere kandi birashoboka. Ubu mwavuze ibintu by'amarezo sosiyo naho rimwe rimwe atari bashobora kwikoresha nabi ubwo umuntu abikoresheje neza birashobora kudufasha kubandanya umwuga kuko biragoye guhagarika amakuru mu bihe tugezemo. Biragoye guhagarika internet, biragoye guhagarika Twitter. Ndazi yuko babigerageje i Burundi harashitse igihe site internet ya iwacu uri mu Burundi bitashoboka kuyugurura ngo yijeko, ariko rero muri Reporters sans frontières baciye tugurura ico bita site miroir. Ni kuvuga yuko hataba yindi site ica iha iyo site bugaye mu gihugu uburyo bwo kuguma umuntu ari muri ico gihugu ashobora kwishikako. Ivyo babikoze rero muri Reporters sans frontières mu bihugu ba bloka amasite, no kuvuga nka za Afghanistan, Korea du Nord, ibihugu byinshi. Tubwire ivyo bintu twarabiciyemo mugabo bahavuye no mu Burundi bareka gusubira ku bloka site kuko babonye ko ataco bitanga. Umuntu ashaka aciye kuri iyo site miroir ni ubuhinga bushasha, site iraguma ishikirwa. Ni kuvuga rero yuko muri zose tutabonamo Antoine Kaburahengira sinzi ko ari je nabagije akabazo nabi cyangwa mutantahuye akabazo naye nabagije kugira tujye tunasoza iki mugenzanyi musangiye ikiyago yavuze cyuko bikunda yuko abanyamakuru cyangwa ibinyamakuru biharanira ubwigenge cyangwa bishobora gukora mu bwigenge no mu bwisanzure mugabo yuko babifise mu ruhara yakoresheje ijambo prise de conscience yuko batabishitse mu ruhara batabonye ko bonyene hari imizana ibaboshe yuko bidakunda ko bibohora. Ego nanje no ashigicho cyibubiro kuko utabonye wewe yuko uri mu ngorane nive azobona izo ngorane zawe. Nivyo eko ni prise de conscience no kumenya kumuga ufise ingorane hama tugahaguruka cyane cyane tukaje hamwe solidarité. Ico kintu ntitwigeze tukivuga ariko naco nyine kirakenewe. Mbona ndaba iyo habaye ingorane nko mu tugize ingorane twebwe mbare ni mvuge ikinyamakuru nzi iwacu ico usanga kandi umengo sinzi ko ari ubwoba, sinzi yuko ari kuvuga bavuga ati ivyo ni vyabo ni babandi ni baje sindabizi. Ugaca usanga uretse isanganiro n'izindi radio zibiri canke iyindi media yimwe ugaca usanga babandi bose umengo ntibibaraba, ariko burya ngo nikubishwe mu kiwirenza urugo kuko ibishikiye iwacu cyangwa isanganiro ejo bizoshikira n'uwundi. Ico kintu ca solidarité nitugeze tukivuga mugana cyo nyine kirakenewe. No rangiza mvuga yuko bibohora izotuvako, ariko rero kugira ngo twibohore neza nuko twoja hamwe tugafashanya. Iyo hari abagize ingorane abandi basiva ngo baratabara kuko ntavyo boshora abarundi mugabo bakapfa kuja hamwe n'abandi kugira ngo dukomere karuru hamwe. Ego murakoze cyane. Ni no kuri impanuro nakamo ka Antoine Kaburahe tugiye dusozereze ko ikiganiro cisekeza ibohore.